percobaan. Pilih adek udah angkat 7, nambah lagi apa marando. Adek udahin lah sayang aku sabani menduakan. Karena kebadan ragu lah kode nadinya abi bantah tinggal pulang bula cabi ade mandiang kawan. Mandang udah basayang sayang amarungu ion de urang sarua su. Alai duang awati sabana gadang sagadang duang urang marando. Kode nadinya ragu lah kode nadinya idang awati lah sabana gadang sagadang duang urang marando. Denailah jale marando, itu sabab kadang idung denai. Ilala belok diakui pada daku ruang adik 3 bulan. Karena kode nadinya ragu lah kode nadinya kok iyo adi ala kamarando akan diang lapa jojoan. Salia apa nanti muko, sabana gantek tu urang anyo. Eko anamu adi ayo inyo biambo urus pernikahan. Karena kode nadinya hati. Hei, pantun udah bapetai-petai, ndak manarimo kenyataan. Iko ajaran leka patai saja dulu nyogalaan. Akaram leko dan nadinya aragu leko dan nadinya akalawin ndak apa petai-petai kok serius ndak ketuju dek kawan. Salet cincin tukang asal luang, sagadang tinjurang marando. Dimai nyoy ndak taman uang bebo la 3 kilo. Karam leko baganan aragu leko dan nadinya lima udin nindak taman uang bebo la 3 kilo. Cincin sianan anyo cilo.
serius kok? Terang di bini dia Enggak. upload di bini. Enggak. Oke. Oke. Ala panjang lo 3 meter 3 kilo lagu itu.